Nyob zoo cov phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab los tham txog ib sob lus rau peb txhua tus tau mloog los yav tom ntej. Txawm kuv hais tau qhov yog los thov kom sawv daws es ho mloog mus, qhov ho tsis yog los thov sawv daws ho zam txim rau kuv thiab yom. Sob lus no kuv yuav muab hais rau cov poj niam Hmoob Nplog los yog cov ntxhais Hmoob Nplog, thiab hais rau cov es tij laug Hmoob Meskas uas nyob rau sab ntuj tim ub, nej txhua leej txhua tus. Ua ntej nej cov uas yog tij laug Hmoob Meskas nej yuav tham tus hluas nkauj twg los yog tham tus twg nej yuav tsum saib tau qhov tseeb thiab qhov yog es nej mam li tham nawb mog cov me tij laug Hmoob Meskas. Peb txhua leej txhua tus peb los ua neeg nyob rau hauv ntiaj teb no peb yeej tsis paub lawv lub siab lub ntsws. Cov me tij laug nej yuav tsum tau saib qhov tseeb thiab qhov yog nej mam li tham. Zoo ib yam li niaj hnub nim no ces ib txhia poj niam los yog yav tas los ib co poj niam tau mus tham Hmoob Meskas los yog Hmoob Meskas tau los tham lawv cov poj niam. Yog li kuv kuj hnov lawv muab tso tso hauv Facebook, hauv YouTube rau saum huab saum cua ua ntu zus los lawm. Yog li kuv thiaj thov hais rau nej cov tij laug Hmoob Meskas hais tias ua ntej nej yuav mus tham cov es nej yuav los tham cov es ntxhais nyob rau sab teb chaws Nplog no yuav mus ua poj niam los ua poj ua sev, nej yuav tsum tau saib kom tseeb thiab kom meej es nej mam li tham. Es nej tsis txhob hais tias tsuas yog hluas nkauj thiab lawv tseem yog cov me nyuam ntxhais mos ab ces nej lam tau lam tham. Nyob tsam ho yuam kev li tus me tij laug Ntxawg Muas no yom. Rau qhov hais tias kuv twb pom lawv tso tawm rau ntawm ib tug YouTube. Tus YouTube ntawd nws sau hais tias muab lub npe hais tias Paj Vuam Lauj yom, yog Maiv Lauj lawv cov kwv tij tau tso tawm no ntawm, nws tau tham qhov tseeb los ntawm tus ntxhais Maiv Lauj no lub hauv paus qhov teeb meem los, tiam sis mas kuv yuav tsis tham rau nej txhua leej txhua tus mloog vim tias nej cov hnov los muaj lawm. Ces kuv muab piv li ntawd rau peb txhua leej txhua tus ua kev kawm rau peb, nej cov Hmoob Meskas nyob rau sab ntuj tim ub nej thiab peb cov sab teb chaws Nplog no. Cov me tij laug nej yuav tsum saib kom tseeb thiab kom yog nej mam li mus tham luag tej ntxhais los tej poj niam. Nyob tsam nej, lawv ntxias nej nyiaj noj xwb los tsis paub cov me tij laug. Es nej yuav tsum saib kom tseeb kom yog, saib kom meej meej, saib lawv muaj poj niam, lawv muaj txiv los yog lawv tsis muaj txiv, lawv yog nkauj xwb los lawv tsis yog nkauj xwb. Cov uas dag noj dag haus, haus xov tooj los yog tso duab toj siab tej ntawd rau saum Facebook los yog rau saum huab saum cua, cov me phooj ywg, cov me tij laug Hmoob nyob rau sab ntuj tim ub, nej yuav tsum nco ntsoov hais tias lawv tsis hlub nej, lawv tsuas hlub nej pob nyiaj xwb. Es nej yuav tsum saib kom tseeb kom yog nej mam li los tham. Kuv tsis yog hais rau cov txiv neej xwb, kuv hais rau cov poj niam ib yam nkaus, cov poj niam Hmoob Meskas. Nej tsis txhob xav hais tias nej los rau sab ntuj tim no es nej yuav los tau ib tug me tub hluas mos mos rau nej puag, nws yuav tau ib co me ntxhais mos ab rau nej puag, tiam sis lawv tsis yog hlub nej tiag, lawv tsuas yog hlub nyiaj txiag xwb. Lawv vam thiab cia siab tias lawv tham nej es nej yuav xa nyiaj los yug lawv. Vim tias sab teb chaws Nplog no ces nyiaj tsis muaj nqis, ces lawv xav hais tias lawv yuav dag nej nyiaj noj los tsis paub qhov no. Tej tus nyob ntawm tej tus, tej tus mas nws yeej muaj lub siab hlub yus tiag mog cov phooj ywg, tiam sis mas zoo ib yam li tus tij laug Ntxawg Muas no ces lawv tsuas yog ntxias nyiaj noj xwb, lawv yeej tsis yog hlub nej, lawv hlub lawv nej pob nyiaj xwb. Es xav kom nej txhua leej txhua tus saib kom meej meej thiab saib qhov tseeb tiag tiag, es nej mam li los tham cov nkauj Hmoob nyob sab teb chaws Nplog no yom cov phooj ywg, yog cov kwv tij. Kuv tsis hais cov poj niam los yog cov txiv neej, nej yuav tsum saib kom tseeb kom yog. Vim tias tsam ib pliag ces luag tej poj niam ho lam dag nej, luag tej txiv ho lam dag nej es luag tej los yuav los saib nej. Thaum nej los saib nws ces yuav zoo ib yam li tus me ntxhais Maiv Kwm no thiab tus tij laug Ntxawg Muas no. Es nej yuav tsum saib kom tseeb kom meej, saib qhov yog, es nej thiaj li tsis poob nyiaj poob txiaj. Vim hais tias nej los ib yam nkaus, peb los ib yam nkaus, yus pam xeeb poob nyiaj poob txiaj lawm ces yus xav tau lawv es thiaj li poob nyiaj poob txiaj. Tiam sis thaum es nej poob nyiaj, nej poob nyiaj txiag ntau ntau lawm, es nej paub qhov tseeb thaum ntawd nej yuav khuv xim ib yam li tus tij laug Pov Ruam, tus peb tus phab ej ua neem nrov nrov uas yog Npoj Thaub thiab Pov Ruam nkawd. Kuv twb pom ntau ntau tus los lawm cov me phooj ywg, nej yuav tsum saib kom tseeb kom yog tsam li luag tej lam dag nej. Ho peb cov nkauj Hmoob Nplog los yeej raug cov Hmoob Meskas dag ntxias txhua leej, coob leej coob tus los lawm thiab lawv dag lawv tsis yuav, lawv mus rau sab ntuj tim ub ces lawv tsis los tos. Ces niaj hnub nim no cov raug Hmoob Meskas dag los yeej muaj, ho cov nkauj Hmoob Nplog dag Hmoob Meskas los yeej muaj. Yog li kuv thiaj hais rau nej hais tias yuav tsum saib kom meej kom tseeb, yus tsuas paub luag lub cev xwb, yus tsuas pom lawv lub cev lub ntsej lub muag zoo zoo xwb, tiam sis peb tsis pom lawv lub siab lub ntsws xyov nws zoo li cas. Ua li cov laus tau piv txoj lus hais tias tsov txaij nraud neeg txaij hauv. Yog li peb saib lawv nraum no mas zoo kawg tiam sis peb lub siab lub ntsws, lawv lub siab lub ntsws peb yeej tsis pom yom. Es txij hnub no lawm tod peb yuav tsum tau saib qhov tseeb kom yog. Kuv tsis yog hais tias kom peb tsis txhob tham lauj, tiam sis mas peb yuav tsum saib kom tseeb kom meej peb cov me ntxhais nkauj Hmoob Nplog ib yam nkaus, peb cov kwv tij Hmoob Meskas los ib yam nkaus. Es yog li lub sij hawm no nej yuav tsum, txij no mus nej yuav tsum thim xav thiab, vim hais tias cov neeg xaj maim no, cov neeg niam no siab phem phem lawm, lawv tsuas yog hlub nej cov nyiaj txiag xwb, lawv tsis yog hlub nej tiag. Ho cov uas yog cov nkauj Hmoob Nplog los ib yam nkaus, peb yuav tsum tsis txhob dag lawv tej nyiaj noj. Yog tias peb hlub lawv tiag peb mam li hais, nej mam li hais hais tias nej hlub tiag, es lawv thiaj li tsis xiam nyiaj txiag, vim tias lawv xiam lawv tej nyiaj txiag los lawv yeej xav kom tau nej thiab. Es yog li xav kom peb txhua leej txhua tus yuav tsum saib qhov tseeb, tsis txhob ua li ob niam txiv Tsab Kwm los yog tus me ntxhais Maiv Lauj no, niam thiab txiv uas tau dag tus tij laug Ntxawg Muas no cov nyiaj noj, los yog cov poj niam tsis txhob lam mus tham, mus kaus cov tij laug Hmoob Meskas no nyiaj noj lawm. Es kom txij hnub no lawm tod txhua leej txhua tus khwv tau li cas noj li ntawd, yog yus muaj neeg txheeb neeg ze yus thov li cas los lawv mam li muab rau. Ho yog tias yus tsis muaj es yus ua zoo thov los yeej tau os mog cov me phooj ywg. Ua ntej no nej thov nej pab los tiv tas thiab rau kuv tshooj YouTube uas yog Niam Kaus Yaj tshooj YouTube. Es thov kom peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kuv tsuas ntsib nej li no xwb. Thov ua tsaug ntau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Qhov uas yog los thov kom sawv daws ho khaws mus, qhov uas tsis yog los thov kom sawv daws ho zam txim rau kuv, vim hais tias kuv yog neeg ruam tsis paub es dab tsi thiab, ces kuv tsuas yog tham raws li kuv txoj kev xav, es kom peb tsis txhob lam tau lam ua, lam tau lam tham. Peb yuav tsum saib qhov tseeb qhov meej es peb mam li mus tham xwb es peb thiaj tsis poob nyiaj poob txiaj. Yog thaum zoo li tus tij laug Ntxawg Muas thiab tus me ntxhais Maiv Kwm no, nkawd qhov teeb meem no lawm ces txhua leej txhua tus los yuav hnyav siab hais tias peb twb tshwm nyiaj tshwm txiaj ntau ntau ua li cas los thaum kawg tseem raug kev teeb meem, kev nyuaj siab ntxhov plawv, raug teeb meem cov nyom rau yus lub hom phiaj no thiab. Es thov ua tsaug ntau rau peb txhua leej txhua tus nawb.